Le Petit Ronfleur à Micheroux est votre spécialiste en matelas bio Soja Visco. Les matelas bio Soja Visco sont étudiés et conçus en Belgique. Ces matelas apportent la solution aux problèmes de dos et préviennent les douleurs dorsales. Le bio Soja Visco ne varie pas avec la température et la dureté reste identique. Lors d'un changement de position, le matelas s'adapte à la morphologie en quelques minutes. Le bio Soja Visco est aussi conseillé par de nombreux spécialistes du dos. Nous livrons votre matelas et sommier gratuitement. Pour un prix ou un essai, contactez-nous. Nous vous garantissons les meilleurs prix. Le Petit Ronfleur prend soin de votre dos.